5. Ngicela ukubeka umnwe phaya kuverse 6. uYesu embona lowo elele esazi okokuba usenexesha elikhulu enjalo, uthi kuye, uyafuna na ukuba uphile? Ngicela ke lo myalezo ukupha itheme okanye umgomo ukwenzela intoba ukuba siphosele kwezi zinto ndizawuzithetha apha uphume nale theme ezintsizini zethu. Iliso liyabona lo myalezo bazali bam endiza nawo ngobusuku banamhlanje, ukwenzela intoba nokokuba mhlawumbe ubungelapha kule nkonzo usirhuqa ngenxa yethemba elingasekhoyo, mhlawumbe ubungele uthandabuza. I come with those words of assurance ngobusuku okokuba ezinsizini zethu iliso liyabona. uYohane yedwa mongameli kubavangeli abane obalisa le ndaba yokuphiliswa komlwelwe waseBethesda. Yohane lo ngunyana omncinane kaZebedi noSalome unina. Ukwiqela lokuqala labafundi ukubizwa nguYesu elwandle lwaseGalili. Athi umbhali ubafikapo uYesu belungisa iminatha yabo, athi kubo, yizani nindilandele, ndawunenza nina nibe ngababambisi babantu. uYohane lo bazalwane bam ebengomnye wabafundi ebebesondele kakhulu kuYesu. Phezu kwentaba yokwenziwa kumila kumbi kukaYesu wayekho uYohane. Egumbini eliphezulu xa uYesu wayekhekeza isonka esabelana nabadisiphile bakhe, wayekho uYohane. Athi umbhali nguye owayehleli oyame esifubeni sikaYesu. Emnqamlezweni phezu kwentaba yaseKalvari uYesu bazalwane bami kubo bonke abantu wayaleza unina esandleni sikaYohane esithi, nyana nanko unyoko. Ngemini yovuko bazalwane bami xa abafazi bebuya engcwabeni bephithwe kummangaliso badibana noYohane noPetrose bazalwane bami njengabafundi bokuqala ukuva iindaba zovuko lukaYesu. eBhethani xa uYesu wayenyuselwa ezulwini bazalwane bami wayekho uYohane. Loo nto ithi ke bazalwane bami uYohane lo ubhalapha bazalwane bami wamlandela uYesu kwathi kwasekugqibeleni. So xa ebhala uYohane, he is writing about the things he has witnessed. Bazalwane bami umsebenzi kaKristu ubhala njengezindaba ebazalwane bami angqina ngazo
evangeli kaYohane bawugaba inomahluko kwezinye ivangeli. Unlike other authors, the synoptic gospels, uYohane apha ebhala bazalwane bami usivisa imasa yokwazana noKristu. Kuba uYohane xa ebhala bazalwane bami uYohane akanamsebenzi nembali kaYesu nomlimo wokuzalwa kwakhe kuDavide, kodwa yona nto uYohane ayigxininisayo ngumsebenzi kaKristu. Kuba injongo kaYohane kukuba abantu bakholwe ukuba uYesu nguye uKristu unyana kaThixo. Yolonto athi xa ethetha ngale gospel uClement wase-Alexandria athi it is a spiritual gospel. Mandiniyeke umbhali ezinsizini zethu iliso lakhe yabo kule ndawo sifunde kuyo bazalwane bami yokuphiliswa komlwelwe waseBethesda. Ngumqondiso lo wesithathu kaYesu Kristu kule gospel kaYohane. uYesu uqale waguqula amanzi abayiwayini kumsitho waseKana yelaseGalile. Wabuya uYesu eKhaphenawume waphilisa unyana webhosa lakomkhulu owayesifa. Ngoku uYesu unyukela eJerusalema njengomfana wamaJuda esiya emthethelekweni wamaJuda. Uthi lo mbhali ufika apho uYesu ajikele ngakwelezivisa ekhilini bazalwane bami laseBethesda. iBethesda le khamente ndwele ligama eli lesiHebhere elithetha ukuthi the house of mercy, okusho ukuthi likhaya lempela. Kulapha kwelichibi bazalwane bami athi umbhali kwakulele khona inkitha eninzi yemilwelwe. Athi kwakulelapha imfama, athi kwakulelapha izikhwama bazalwane bami. Bonke ababantu babehlalapha belinde ukusanyazanyiswa kwamanzi kuba kwelichibi. Once in a while bekufika isithunywa sasezulwini singelapha sikhophakhophe amanzi asathonkele emva kokukhothwakhotshwa kwamanzi aphile kweso sifo simphetheyo. Bekunyanzeleka bazalwane bami ukuba aba bagulayo bazalwane bami bahlalapha imini nobusuku kuba bazi inoko kuba isithunywa sizofika nini. Kulapha ke kwelichibi athi umbhali phakathi kwakukho umuntu othile obesele ephumulwe iminyaka engamashumi 38. Okokuqala ke ikhamente yami I am disturbed by the way in which umbhali lo introduces this man to us. Kuba umbhali apha doesn't give us the name of this man. Bazalwane bami uthi nje ngumntu. Lonto ithi lo muntu bazalwane bami wayesele engabalulekanga kungasekho
his condition had led to the loss of his identity. Asikalelwa nokuba wayengoluphina uhlanga kuthiwa nje umuntu othile. Because God there's nothing to explain about him. His biography is not important. And as if that was not enough, Umbali goes ahead to define this man by his sickness. Even isihloko salendaba sithi ukuphiliswa kwamlwelwe waseBethesda. He is defined by his condition. He is defined by his sickness. His identity and dignity was reduced to his sickness. And that's Noah. You've been into that situation in life where people disregard you to the point of stripping off your identity, of stripping off your dignity, where people reduce you to the extent of defining you not by your name but by your condition. That useless man you being reduced to be defined by your condition, being defined by the struggle we are facing at that particular time. That's all about. What's the good news is that was at work. Abantu baseJerusalem sebemnamile lo mzalwana. They had written him off. Bazalwane bami besithi akasoze avuke kulamekwa kuyo kanti uThixo yena ngomlomo womprofeti isahluko sokuqala ivesi yesihlanu uthi ngingekakubumbi esizalweni menziwazi ungekaphumi embilini nakungcwalisa utsho uThixo. When people write us off, uThixo so it doesn't matter. It doesn't matter how people reduce us. So it doesn't matter. Wow, how people call us by all sorts of names, even if society defines us by our sicknesses and our conditions. Do not know the condition and the situation you are facing at this time. But miyalezo endiza nawo ngobusuku bazalwane ukuba ezinsizini. Udlamini lo may not see, but yena. Okanye udlamini angabona athaze kodwa uThixo uyabona asebenze. Uthi-ke lo mbhala apha verse 6, uYesu wambona elele. Wambona umlwele elele. I want you to be attentive kule ndawo bazalwane bami. Ayinguye umlwelwe obona uYesu, kodwa uYesu obona umlwele. So this
uThixo uyesina wayesemlungile ndinomfanekiso walesini mongameli. Xa uYesu ebona lo mlwelwe bazalwana babe elelapha khamendengwele, ndinomfanekiso kaYesu xa esondela kuye kungathi bazalwana babe uthetha amazwi angathethwa nguThixo ngomlomo womprofethi uJeremaya esithi, for I know the plans I have for you. You may be crippled, but I know the plans I have for you. You may be forgotten, but I know the plans I have for you. Mhlambe kudalulila zinyembezi zeminyaka njalo mlwelwe owayehlela pha iminyaka, kodwa uThixo uthi the plans I have are not the plans to harm you but to prosper you. Ndinawo nomfanekiso bazalwane bami walo mlwelwe xa ebona uYesu ebona lo mlwelwe kuziwa kuye eminyakeni yonke ehlelapha kungazange kuze mntu kuye, kodwa namhlanje uYesu ubadlula bonke uya kuye. Kungathi xa embona uvuma ikhoma, kanti uYesu uyadibona kathilila wadibisa ndasabe khona sibonayo khona sibonayo basalwane ba nokuba khamendengcwele abo besibathembile bengasekho ebomini bethu, kodwa khona osibonayo. uYesu wawubona lo mlwelwe elele khamendengcwele. I do not know what we are going through at this moment. Kodwa ndinqwenela ukwatyala lamazwi entliziyweni yakho uphume namhlanje usazi okokuba ezintsizini zethu iliso lakhe liyabona. Wambona uYesu. Ntoni le ebonwa nguYesu kulo mlwelwe? Jesus sees his desperation. Jesus sees his rejection. Jesus sees his loneliness. Bazalwane bami, akuzibona zonke ezi zinto uYesu wasikwa imfesane engummangaliso wolula isandla sakhe. Xa ibona ezi zinto uYesu wasikwa imfesane khamendengcwele yangakulamhla bawugaba uThixo ebona ubunzima bonyana nentombi zamaIsrayeli ndimvesithi kwincwadi yemfuthuko isahluko sesithathu ifesi yona yayesixhenxe ndisibonile wakunene iintsizi zamatubaba abaseyiphutha nobukhala kwabo ndikuvile ndihlileke ukuzibahlala. So ndizokuthi kuni bobaba nani bomama, we have a God who can see our brokenness. A God who can see our brokenness even before we mention it to him. uYesu apha ubuza umbuzo, uyafunana ukusinda. Omnye mhlawumbe uzawuthi there was no need for Jesus okababuze lo mbuzo because it is clear okakuba le ndoda ifuna uncedo. Kodwa umongameli, as a Wesleyan, I think lo mbuzo is important.
He doesn't impose himself. Go to Chico. So discretion was necessary. It was important for Jesus to ask this question. Kuba kusona kwenzeka ukuba lo mlwelwe ebehlale apha wade wakamfela. Kuba ngelinye ixesha obawo uyakwazi umuntu athi ngoku esenziso futhi eziqonda into yokuba ndisesonweni kodwa angabi nazinjongo zokuphuma ngoba wonwabile kule ndawo kuyo. So uYesu was correct to ask kuba kusona kwenzeka ukuba lo mlwelwe ebesehlale apha wathi wakamfela. Maybe ukuhlala kwakhe was working for him. Because where did he get the food to sustain himself for 38 years? So where did he get ezimpahla azinxibileyo ehlela apha phansi? My hermeneutics of suspicion wangameli tells me wakabuba lo mlwelwe ukuhlala kwakhe apha bekumenza okokuba asizeleke bathi abantu abagqithayo bamnike amalizo, and that was working for him. So it is important for Jesus to ask first okokuba uyafuna ndikhathazwa yimpendulo, khathazwa yimpendulo uthi Nkosi andinalo. I want to believe baba amadodana ukuba lo mlwelwe akazange aphume elityeni, kodwa I want to believe okokuba wazalwa ngumama notata, kodwa xa kunamhlanje uyedwa abekho eduze kwakhe andinamntu. Again, I want to believe bazalwane ukuba lo mlwelwe akazange azalwa yedwa, kodwa babekho abantu abakwabo, kodwa xa ekule meko they are nowhere to be seen. Andinamntu. I also want to believe bazalwane bami ukuba lo mzalwana akazange akhule in isolation, bebekhona abahlobo ekukhuleni kwakhe, kodwa xa kunamhlanje ekule meko they are nowhere to be found. Uthi Nkosi andinamntu. Kuba apha ebomini bazalwane bami kukho amaxesha okokuba uzibhaqe usebunzimeni, and all those who had claimed to love you, who had claimed to care for you, basuke bangabonakali, usibone uwedwa kwathuthi umbhali wenkhoma samawisile in the midst of that loneliness, in the midst of that rejection. Uthi ndimthanda umsindisi wami uhlale ehleli bakumka abazala bami usekho. There is no one around him but yes. Maybe now ungene kule nkonzo ufana nalomwe usithanda now. All those who had claimed to love you, they have left you. You maybe who have tried your best and you failed. Bonkabo ubancedile ngexesha elingaphambili, they have turned their backs against you. Kodwa ndizokunika ithemba namhlanje athi umculi
wegospile sinomhlobo wanguJesu onothando uthakanayo bazalwane bami injabuliso akanayo inkohliso uyasiza yena ngeqiniso ngoba yena unothando the unconditional love. Ndithanda indlela amphilisa ngayo uYesu lo mlelo. Uthi vuka uthabathe ukhukho lwakho uhambe. The expectation apha bazalwane bami is that uYesu was going to lift him amfake. I think that is what we are expecting. Kuba apha bazalwane bami umuntu ebephila ngokuba angene echibini. So uthi andinamntu okokuba xa ugxotha amanzi akhawuleza alifake. So we are expecting ukuba uYesu uzawulinda apha kugxothwe amanzi amphakamise amfake echibini, but uYesu did the opposite. And ndifuna ukuthi ke bazalwane bami wenze ngabo uYesu ukuba ngamfaki echibini lomzalwane kuba abantu bebehlalapha benengcinga nenkolelo yokokuba impiliso isechibini kamendengwele. uYesu uza namhlanje ethetha ngelizwi ukuze abantu baqonde ukuba impiliso ayiphethe manzini kodwa ukuthi akambamba nangesandla kodwa wathetha njengelizwi kuphela ukuze baqonde busaliseke lamazwi abathethileyo uYesu ngoba linikwa mna igunya emazulwini nasehlabathini ukwenzela into yoba abantu baqonde ngoba bazalwane bami impiliso ayikho semanzini, impiliso ayikho sechibini kodwa impiliso ikuThixo. So ndizokuthi ke ukuba ubungene kule nkonzo unomfandethwa nalichibi eliyesu. Ukuba ubungene kule nkonzo uqakathe umthwalo nalichibi eliyesu. Ukuba ubungene kule nkonzo ulila inyembezi nalichibi eliyesu. Athi xa ethetha ngalo elichibi umbhali wengoma zasekhaya athi uThixo insizi zakho uthi laziwa nguye yedwa inani lazo luqonda nguye yedwa uhlobo lwazo. Buzo ulila inyembezi uyabona ubethwa zinkathazo uyanceda yena athi Kristo lilayo sicele kumsindisi. Sawutsho njalo namhlanje Kristo lilayo sicele kumsindisi. Ungahlali kudlamini kodwa usihlale kumsindisi. Ungasihlali kubantu belizwe kubesalapha emhlabeni siyaguqa silahleke sihlale kumsindisi ngoba izinsizi zethu iliso lakhe liyabona. So kuba kunzima nakulo meko uzibhaka kuyo silahlele kuYesu. Akunamhlanje uthi uIsaya sahluko samashumi amane verse 10:29 umnika odiniweyo ngela komelela amandiseni zaqina. So
So ndizama ukuthi ke Khamende ngcwele masizicele kumsindisi bazalwane ba kuba yena umsindisi Khamende ngcwele usondele kwabanhliziyo zaphukileyo ngoku ke bazalwane bami abathandwa inkosi masisondele kuThixo ngalomzuzu Khamende nemithwalo yethu kuba uthi umbhali wengoma zasekhaya ndamemeza kuYehova ndamsengxoxweni wandinceda wandibeka endaweni ebanzi zonke ke nathi kwimeko ngemeko esijongene nazo masimemeze kuYehova Khamende ngcwele kuba singabheka thina xa singabheki kuye singancedwa ngubani singancedwa nguye. Enye into xa uzawuthandaza bawugaba bendicela into yoba siyiqaphele apha ukuba uthe akuva uYesu he acted immediately. Iqhibi beligxotha-gxothwa once in a while. Kodwa uYesu he doesn't wait but he acts immediately. So maybe namhlanje it is your urgent breakthrough kule nkonzo. Ngoba nxa sizawuthandaza I invite you Khamende ngcwele ukuba iba lithubeni lokuba sibe vulnerable kuThixo iba lithuba lokuba size kuThixo Khamende ngcwele sizinikela kuye Khamende ngcwele senzelana ithethwa Khamende ngcwele kuYefazi kuyaphi esithi ke mna bendiyakusika kuThixo Khamende ngcwele indawo yami ngibhekise kuThixo. So I invite you namhlanje to a moment of seeking God. Ndimemela kumzuzu wokufuna uThixo. Sawuculela culo lingunamba 90. Yes. Sawuculela culo uba ugaba sondele asawuthandaza. Athi umuntu abangene kule nkonzo yaqakathe umthwalo azowulahla apha ezinyaweni zikaYesu ukwenzela into yoba xa uphuma ngala mnyango uphume usithi ndidibane noYehova wahlangula umphefumlo wakho. Uthi uYesu kuye vuka uhambe. Andiyazi into etyhafisileyo andiyazi nale nto imi phambi kwakho. I do not know what hinders the progress in your life. Kodwa xa kunamhlanje uthi uYesu vuka uhambe vuka. Xa ungena kule nkonzo uzirhuqa ngenxa yethemba elingasekhoyo. Kodwa ngizwa ukuthi namhlanje uthi uYesu vuka kuloo mbeko kuyo ayizukunceda into yokuba ulile ubalise ngezinto ezibhityileyo kodwa kuzawunyanzeleka into yokuba you get up, you clean yourself and embark on your journey again. Bazalwane bami, lo mlwelwe was not only healed physically mongameli kodwa ukuphiliswa kwakhe nguYesu brought back also his self-esteem. Ukuphiliswa kwakhe nguYesu kwabuyisa nesidima sakhe. Ukuphiliswa nguYesu restored him back to society. Kuba kwaliqhili linguYesu kuphila imilwelwe kudedwa izifo zonke. Ndibona abagcini bomthetho bembuza lo mzalwane xa bedibana naye besithi awazi na okuba isabatha namhlanje njengoba wena uhamba uthwele ukhukho nje. If impendulo
leyo nguye othe thabatha ukhukho lwakho uhambe. Bambuza nje balibele wabuba. When the grace of God locates it, it breaks protocol. Fefe likaThixo lukhawula imida sabatha ono sabatha. Ufefe lukaThixo lukhawula imida kalusika emntwini wakhe. Athi imida emiphambi kwakho noThixo kodwa namhlanje sizawuthi asithizile ibizo liyabona. Namhlanje ufefe lukaThixo lingayikhawula lo ephambi kwakho. Nomfanekiso wanomzamayo xa esindile kungathi xa esindile emva kwale minyaka uyaxhumaxhuma uvuma ingoma yegospile. He lifted me up from the deep muddy clay. He planted my feet on the King's highway, and that is the reason I sing and I shout, because Jesus came down and lifted me up. Iculo 90 sizomthandaza. Iculo 90 sizinikele kuYesu. Yesu lithemba lami lotsho ndinyamise. Ndiyakholwa kuye nami lotsho ndisingise. Ndifumana umuntu ngaye ndizuze ubomi. Ongumthombo wabo nguye umthando wabo. Ndamxelelwa ngabo bonke ndalila ndimfuna. Ndalahla into zonke ndada ndamfumana. Kanti uYesu uyandibona. Ngalo lonke ixesha ndimxelelwe ndilila ndilahla into zonke kanti uYesu uyandibona. Kanti lila akathi